Ninja. Je me souviens de toi, Gilles, mon frère oublié, dans la terre de Cécile. Je me souviens des matins d'été à Montréal. Je suivais ton cercueil vide, j'avais 10 ans, je ne savais pas encore. Ils disent que tu es mort pour l'honneur. Ils disent en flattant leur bédaine vaste qu'ils disent que tu es mort pour la paix. Ils disent en suçant leur cigare long comme un fusil. Maintenant je sais que tu es mort avec une petite bête froide dans la gorge, avec une sale peur aux tripes. J'entends toujours les 20 ans qui plient dans les herbes rissantes de juillette. Et nous, nous demeurons pareils à nous-mêmes, rauques comme la rengaine de nos misères. Nous, les bâtards sans nom, les déracinés d'aucune terre, les boutonneux sans âge, les clochards nantis, les demi-révoltés confortables. Gilles, mon frère cadet par la mort au Gilles, dont le sang épouse la poussière. Tuaire et sueur, nous sommes délavés de grésil et de peur. La petitesse nous habite de gourmandises flottantes. Nous, les croisés criards du nord, nous qui râlons de fièvre blanche sous la tente de la transfiguration. Nos amours ombreuses ne font jamais que des orphelins. Nous sommes dans notre corps comme dans un hôtel. Nous murmurons une larantie pleine de cormorans châtrés. Nous léchons le silence du papy Reich et les bottes du remords. Nous, les seuls nègres aux belles certitudes blanches. Aux caravelles et grand appareillage, des enfants messies ou les sauvages cravatés. Nous attendons depuis 3 siècles pêle-mêle la revanche de l'histoire, la fée de l'Occident, la fonte des glaciers. Je n'oublie pas Gilles, et j'ai encore dans mes mots la cassure par où tu coulas un jour de fleurs et de ferrailles. Non, ne reviens pas Gilles en ce village perdu dans les neiges de la terre promise. Ne reviens pas en ce pays où les eaux de la tendresse tournent vite en glace, où circule toujours la jongleuse qui hérissait ton enfance. Il n'y a pas d'espace ici pour tes gestes rassembleurs de vérité sauvage. Tu es de là-bas maintenant, tu es étranger à ton peuple. Dors, Gilles, dors tout ton sommeil d'homme retourné au ventre de l'oubli. À nous les mensonges de l'asphalte quotidienne. À nous la peur pauvresse que farfouille le goinfre du ridicule. Pirates de nos désirs, nous longeons la côte de quelques labradors fabuleux. Loin, très loin de la Cécile brûlante, et plus loin encore de nos plus secrètes brûlures. Et voici que tu meurs, Gilles, éparpillé au fond des trous mêlés aux morceaux de tes camarades. Gilles, toujours violenté dans ton pays. Gilles, sans cesse tourmenté dans ton peuple comme un idiot de village. Et perdure la patrie comme l'amour du père haï. Pays de pâleur, suspecte pays de rage rentré, pays bourré d'ouate et de silence. Pays de face tordue et tendue sur des mains osseuses comme une peau d'éventail délicate et morte. Pays hérissé d'arêtes et de lois coupantes. Pays bourrelé de ventre coupable. Pays d'attente lisse et froide comme le verglas sur le dos de la plaine. Pays de mort anonyme. Pays d'horreur, grassouillette. Pays de cigales, de cristaux, de briques, d'épinettes, de grêles, de fourrures, de fièvre, de torpeur. Pays qui s'ennuie de peau rouge illimitée. Noac et marais puants où nous coltinons le mauvais sort. Oh le livre où c'était écrit que nous gruguerions. Le pain dur que nous lamperions, l'eau moqueuse. Or parchemin, grimoire éculé, hiéroglyphe, avantasse. Écriture, spermatique, obscène virgule, tu nous fascines, tu nous façonnes. Quel destin des bêtes, quelle destinée la rose au bois et le prince qui n'y était pas. Puets et bêtés, nous rendons l'âme comme d'autres rendent la monnaie. Vos cadavres paisibles et propres font de jolies bornes sur la route de l'histoire. Ravissons la montagne des agneaux et renouons avec le bois fruste. Nous sommes d'une race de bûcherons et de crucifiés. Oui, mère, oui, on l'a brûlé ton fils. On a brûlé mon frère, comme brûle ce pays en des braises plus ardentes que toutes les Céciles. Oui, on nous a marqué au front d'une brûlure qui sent mauvais, car rougeoie les soirs de mai. Et nous brûlons bénis et multicolores, et rentables comme un étalage de lampions. Il n'a pas de nom ce pays que j'affirme et renie au long des jours. Mon pays scalpé de sa jeunesse, mon pays né dans l'orphelinat de la neige. Mon pays sans maison ni légende où bercer ses enfants sont. Mon pays s'invente des balades et s'endort l'œil tourné vers des amours étrangères. Je te connais bien sur les bords du fleuve superbe où se noient mes haines, mes grelettes. Les deux montagnes aux trois pistoles, mais je t'ai fouillé en vain, de l'Atlantique à l'Outaouais, de l'Umkava aux Appalaches. Je n'ai pas trouvé ton nom, je n'ai rencontré que des fatigues innommables. Règne la nuit entre la barre et la montagne Sainte-Catherine, à Malfardé. Je n'ai qu'un nom à la bouche, et c'est ton nom, Gilles. Ton nom sur une croix de bois quelque part en Sicile. Le nom de mon pays, un matricule, un chiffre de misère, une petite mort sans importance, un cheveu sur une page d'histoire. Emperlé des embruns de la peur, tu grelottes en cette Amérique trop vaste. Comme un pensionnat, comme un musée de bonnes intentions. Mais tu es nôtre, tu es notre sang, tu es la patrie. Et qu'importe l'usure des mots, tu es beau mon pays. Tu es vrai avec ta chevelure de fugère et ce grand bras d'eau qui enlace la solitude des îles. Tu es sauvage et net de silex et de soleil. Tu sais mourir tout nu dans ton orgueil d'orignal, couler dans les poudreries au long cri de sorcière. Tu n'es pas mort en vain, Gilles, et tu persistes dans nos saisons remueuses. Et nous aussi, nous persistons comme le rire des vagues au fond de chaque anse pleureuse. Paix sur mon pays, a commencé dans nos nuits bruissantes d'enfants. Le pays va venir comme la tiédeur
fraîcheur soudaine d'avril et son parfum de lait bouilli. Fait lumière dans ta mort, Gilles. Il fait lumière dans ma fraternelle souvenance. La mort n'est qu'une petite fille à soulever de terre. Je la porte dans mes bras comme le pays nous porte, Gilles. Voici l'heure où le temps feutre ses pas. Voici l'heure où personne ne va mourir. Sous la crue de l'aube, une main à la taille fine, les ajoncs, il paraît sanglant et plus nu que le bœuf écorché. Le soleil de la toundra, il regarde le blanc corps ovale des morts sous la neige. De son œil mesure le pays à pétrir. Eau glaise des hommes et de la terre comme une seule pâte qui lève et craquelle. Lorsque la bande tiédit au creux de la main et songeuse en sa pâte se replie. Lorsque le museau des pierres s'enfouit plus profond dans le ventre de la terre. Lorsque la rivière étire ses membres dans le lit de la savane et frileuse écoute le biceps des glaces éteindre le pays sauvage. Voici qu'un peuple apprend à se mettre debout. Debout et tourné vers la magie du pôle. Debout entre trois océans. Debout face au chacal de l'histoire, face au pygmée de la peur. Un peuple aux genoux cagneux, aux mains noueuses, tant il a rampé dans la honte. Un peuple ivre de vin et de femmes cessait à sa nouveauté. Herbe repousse sur la tombe, Gilles, et le sable remue. Et la mer n'est pas loin qui répond au ressac de ta mort. Tu vis en nous, et plus sûrement qu'en toi seul. Là où tu es, nous serons. Tu nous ouvres le chemin. Je crois, Gilles, je crois que tu vas renaître. Tu es mes camarades au point dur, à la paume douce. Tu es notre secrète naissance au bonheur de nous-mêmes. Tu es l'enfant que je modèle dans l'amour de ma femme. Tu es la promesse qui gonfle les collines de mon pays. Ma femme, ma patrie, étendue au flanc de l'Amérique.